Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channelnya Mama Hafiz. Di video kali ini Mama Hafiz mau sahur sederhana teman-teman. Ada nila goreng sambal. Nila gorengnya pakai sambal ya teman-teman. Tumis pakis. Lalapannya ada apa ini tuh? Jaat, pare, buncis, sama sambal terasi. Seperti biasa sebelum makan mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan teman-teman. Wow, gede betul. Dagingnya, mantepnya. Panas. Pakisnya, wow. Wow.
Oh.
Alas. Wah. Ini kayaknya tua deh temen-temen. Kalau tua tuh pahit.
Pantasnya masih muda, manis. Alhamdulillah. Cukup sekian dulu ya teman-teman videonya. Jangan lupa di like, komen, subscribe, dan tekan tombol loncengnya biar nggak ketinggalan video terbarunya Mama Hafiz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.